Tuni-a kong gen nop thu in ah, Jesu Topa Pasian hong gupkhiatna thu ki-um in ah kisang hi. Ahi zongin ah i uppa, i sangpa pen bang hang kinei thei lo? Bang hang i nuntakna a lui panin a thaksuak thei lo? Bang hangin siangtho nuntakna kinei thei lo? Bang hangin ah Jesu i deihna banga kinungta thei lo? Tua a hang pen Jesu in hong gen hi. I up i sanpa Jesu pen en um in ah sang in ah, tua khit tak ciangin ah tua tawh om ziau hi hang. I up i sanpa Jesu Topa Pasian pen i lungsim, i nuntakna, i pumpi ah i omsak ding le mun i piak ding kisam hi. Tua hi ciang amah i uksak ding, i kimakaihsak ding kisam hi. Tua le tua ei a dinga i mawhna khempeuh puaksak, i mawhna khempeuh a thah, kei a gualzo hi, nuntakna ka ngah hi, Pasian mi ka hi hi, i cih i up i sante pen eima nuntakna piang thei pan ding hi. Bang tawh kibang hiam cih leh, nangma kiangah mi khat hong pai ding in ah, dollar 50,000 a pia ding hong pai ding. Ahi hang tua dollar 50,000 hong pia ding pa, hong pai lam nang mu napi in ah, na inn sungah na lutsak kei leh tua dollar 50,000 pen ngah lo ding hi teh. Tua mah banga eite hong gumkhia Jesu Topa Pasian i nuntakna mun i piak kei leh, i ki-uksak kei leh, i omsak kei leh, i lungsim, i nuntakna, i pumpi sungah i kimakaihsak kei leh, na mawhna khempeuh a gualzawhna pen bang hangin ah nangma nuntakna nang tung thei ding? Bang hangin ah nang gualzo thei ding? Bang hangin ah na nuntakna kihel thei ding? Bang hangin ah siangtho nuntakna nei thei ding? Bang hangin ah Jesu thupiakte zui zo ding, zui thei ding? Tua hi. Tua hi ciang Jesu pen ki-um kisang in ah, i uppa i sangpa pen i nuntakna sungah, i lungsim ah, i pumpi ah mun kipia lo, ki-uksak lo, kimakaihsak lo i hih manin ah, tua amah i gualzawhna, i upna, i sannate pen kingah thei lo hi. Tua ciang amah na omsak tak ciangin ah, amah i gualzawhnate pen nangma sung panin ah hong piangkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh, nang a dingah a sepna khempeuh pen Jesu pen na sung omsak ta na hih ciang, Jesu in zong nang a dingah hong sepsak a gualzawhna khempeuh pen nang hong pia hi. Tua hi ciang, tu hun a Jesu Topa Pasian gupkhiatna a um a sangte a tamzaw in ah pen, a Jesu um ziau sang ziau in ah, tua khit ciang a lungsim, a nuntakna, pumpi ah mun pia lo, omsak lo, kimakaihsak lo, ki-uksak lo. Tua hangin ah Jesu nei thei lo. Tua khit tak ciang siangtho nuntakna nei thei lo, a nuntakna kihel thei lo. Tua khit tak ciang Jesu thupiakte zui thei lo. Tua hang, mi khat nang kiangah dollar 50,000 pia dingah hong pai napi in ah, a mipa in na inn sung lutsak kei leh, tua dollar 50,000 ngah lo ding na hi. Hong pai lam thei na hi ve. Tua dan mah hong gupkhiatna, hong tatkhiatna pen i san masak ding, i up masak ding kisam hi. A nihna, tua i uppa i sanpa pen i nuntakna mun i piak tak ciang, i ki-uksak tak ciang, i kimakaihsak tak ciangin ah, i up i san Jesu in ei a ding hong zawhsakna khempeuh pen kingah pan hi. Bang hang hiam cih leh amah i sungah hong om ta hi. Hong om ta hi ciang amah i ei a ding a zawhna khempeuh ei hong pia kik hi. Tua dan. Tua thu pen Galatia lian 5 a neu 22, a neu 26na sung hong hilh hi Pasian in ah. Tua sungah hong gen ngiat hi. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat kisa ahi hi. Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding i hi hi. Kuamah kibasak loin, khat le khat kiphin loin, kuamah i kihaza kei ding hi, na ci hi. Tua tak ciangin ah Pasian pen Kha na ci hi. Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24na sungah na gen hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu in ah, kei pen Pasian ka hi hi ci-in ah a nungzuite Philip-te tungah na gen ngiat hi. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 7na pan na en un. Tua tak ciang tua Kha Siangtho pen Jesu Topa Pasian hi. Tua tak ciang tua Jesu Topa Pasian na nuntakna hong om tak ciangin ah amah in ah na mawhna khempeuh hong zawhsakna khempeuh, tua na upna san Jesu pen na nuntakna na omsak tak ciangin ah amah in na mawhna khempeuh hong zawhsakna khempeuh na upna na sannate pen hong piang pan ding. Tua tak ciang i nuntakna Jesu i omsak loh tak ciangin ah Jesu i hong sepsak gualzawhnate kingah thei lo hi. Na omsak a le ngah ding hi teh, na omsak kei le pen kingah thei lo ding hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu Topa Pasian i sungah hong om tak ciangin ah a kha pumpi tawh tua Jesu Topa Pasian Kha Siangtho in ah bang hong lensak a, bang thupisak mahmah hiam cih leh singlamteh tungah i mawhna khempeuh a zawhna, a beisakna, tua pen thupisak mahmah hi. Tua pen hong lenkipsak mawk hi. Kha Siangtho lamdang mahmah hi. Tua khit ciang Lai Siangtho hong lenkipsak hi. Tua dan Kha Siangtho neite pianzia tua dan hi. Tua khit tak ciangin ah mi tampi ahi zong, a tam tawm khat ahi zong, mi a tamzaw in ah Pasian ompih ding ki-ut tek a kideih tek hi. Ahi zongin ah Joshua kiangah Pasian in ah bang thu na gen hiam cih leh, Mosi ka ompih bangin ah kong ompih ding hi na ci. A masa in tua na gen hi. A nihna bang na gen hiam cih leh, ka thukhamte zui in ci hi. A thumna ah tuate khempeuh na zui a leh ci, na mavang ding, na nasep tangtung ding ci. Tua hi tak ciang tuhun tak ciangin ah Jesu Topa Pasian gupkhiatna, tatkhiatna i up a i san tak ciangin ah, i up a i san pa i nuntakna mun i piak a i omsak tak ciangin ah amah in ei a ding khempeuh hong sepsakna gualzawhnate pen hong pia thei pan hi. Amah pen ei sungah om ahih tak ciangin ah aman zong pia thei pan hi. Tua khit tak ciang tua i sungah Jesu hong om ta in ah Jesu in ama deihna bangah hong gamtasak in ah thukham deihna khempeuh hong zui zosak hi. Joshua tungah a gen thu hi. Tua khit ciang i mavang a i daupai hi. Tua khit ciang tua Pasian ompihna i deih pen kip tawntung thei bek hi. Tua ciang Pasian in hong ompih tak ciangin ah ama thu i zuih ding kisam a, i kizop ding kisam hi. Tua leh Pasian deihna bang bek a kinungta thei ding a, tua khit ciang i nasep khempeuh tangtung ding a, Pasian ompihna pen hong paisuak thei pan ding hi. Pasian ompihna a ngah khat pen Pasian in ah a taisanna a hang, bang hang hiam cih leh, Israel kumpi masa Saul bang pen Pasian in a gamtat ciang bang ding khempeuh limta hilhtelsak siset, ompih ahi Pasian, gualzo ahi ve. Ahi hang tuate a zuih nawn loh tak ciangin ah Pasian in ah khanin Saul in ah ama sungah ama Kha Siangtho pen lakhia in ah David sungah guang mawk ahi ve. Tua ciang Pasian ompihna a ngah khensate pen ngah nawn lote in nuntakna pen Pasian tawh kizom nawn lo, Pasian thu zui nawn lo, tuate hi. Tua hangin ah Jesu in ah Lungdamna Johan a lian 15na a neu 1na pan sim suksuk leh, kei tawh nong kizop paisuak nak uh a leh kei zong note tawh kizop paisuak ding na ci hi. Kei tawh kizom lo mite pen lenggui hiang bangin keutum ding a, meikhuk sungah kilawn ding ci-in na gen hi. Gupkhiatna pen Jesu in ah hong piak khit tak ciangin hong la kik hi lo a, Jesu huang sung pan ei i paikhia ta leh bek hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong kizop paisuak nak uh a leh na ci bek hi. Kei zong kizom paisuak ding na ci hi. Ka thupiak a zui mite nungta ding na ci bek hi. Tua na gen hi. Tua ciang gupkhiatna pen a ngah khinte in ah Jesu tawh kizop nawn kei leh bang piang hiam cih leh, a upna kiam thei hi. Jesu thupiak zui zo nawn lo hi. Tua khit tak ciangin ah khamuanna zong bei thei hi. Kizopna pen up khit tak ciangin ah kisam mahmah hi. Tua kizopna tungtawn panin ah nak khempeuh kihih thei bek hi. Tua ciang kizopna pen nak thupi mahmah hi. Tua ciang i kizop kei leh pen damdam damdam a pen kikiam ahi ve. Battery pen na tun kei leh pen bei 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 tawpna tang siacip in paih kul ahi ve. Tua dan tawh kibang hi nuntakna. Tua hangin ah lenggui hiang bangin ah keutum in ah meikhuk sungah kilawn ding na ci hi. Kei tawh kizom lo mite na ci hi. Lungdamna Johan a lian 15 a neu 1na pan len suksuk le cin tua sung na gen hi. Tua i tak ciangin ah i sih dong pen Jesu tawh i kizop a le i upnate kip tawntung ding, khamuanna kip tawntung ding, a thu kizui zo ding. Amah ompihna kip tawntung ding, amah huang sungah kiom thei ding. I kizop kei le pen khamuanna om nawn lo ding, i ut uh bang kigamta ding, Pasian huang sung bang kipaikhia ding hi. Tua ciang i kizop kei le pen hong kipia sang gupkhiatna pen en Jesu pia kik kihi a, Jesu in hong hawlkhia hi lo hi, ei i paikhiat man hi. A hiang Jesu in hong sam veve ding hi. I kileh kik theih ding thupi hi. A telsiam ding thupha hong pia Jesu. A ngai, a mu, mimal khat ciat telzawh lohna, theihzawh lohnate om a le Nazareth khua Jesu tua Pasian in hong telsak ngiat hen. Hih a ngai a za mite tungah Jesu in nopna, Emmanuel Pasian Jesu in nopna hong om ngiat ta hen. Amen. Amen. Amen.